Адили Абасагәлеи ҳтәыла аҭоурых аҿы лышьҭамҭа наунагӡа иаанхоит. Сталинтәи арепрессиақәа зхызгаз, зыԥсы ҭаны иаанхаз дыруаӡәкуп. 1938 шықәсазы Адили Абасагәлеи Лакоба дахьиҭынхаз дахырҟьаны, жәлар раӷа ҳәа харада хара лыдҵаны, арепрессиа дақәыршәан, 16 шықәса Аԥсны дыхганы дыҟан. 1953 шықәса рзы дахьҭакыз аҭыԥ аҟынтәи лхы дақәиҭтәын, дагьыхынҳәуеит Аҟәаҟа. Аԥсҭазаара акыр икыднаҟьаз, алахьынҵа цәгьа, нҵәара змамыз агәырҩа зцыз, амҩа хьанҭа ианысыз аԥҳәыс иахьагьы дынхоит Аҟәа Ҷоҷуа имҩаду дахьиз, иахьлызҳаз лаб иҩнраҿы. Иахьа лгәамбзиара иахҟьаны ажурналистцәа драцәажәартә алшара лымамызт, аха лҭынхацәа ирҳәоит лара лыԥсы ҭанаҵы Сталини Бериеи аԥсуа жәлар зҭадыргылаз аамҭа еснагь ишылгәалашәо, урҭ ражәа џьбарақәа еснагь лгәы ишықәыҩуа, ишеиҭалҳәо. 2005 шықәсазы иҭлыжьуеит лара лхаҭеи аԥсуа жәлари ирхыргаз аҭоурых атәы зҳәо ашәҟәы «Не могу забыть». Лара абри ашәҟәы анылыҩуаз, сара амашәа избоит, абри аиҭаҳәара, аиҭаҳәара, аиҭаҳәара даҿын есқьынгьы. Астол дахатәаны Гина илыҩуагьы уаҳа ус иубаӡомызт. Длатәан хымз рыла, лыхгьы-ҽынгьы аус адулан, иаалҩит, абас машәа ҩбаратәы. Адили Абасагәлеи луадаҿы иқәгылоуп лчара аҽны Нестор Лакоба ҳамҭас илиҭаз аԥҳал. Еснагь деиҷаҳауеит, ари аҳамҭа акраҵанакуеит лара лзы. Асасцәа анылҭаалак ицәырылгоит. Лара лчара ахьыҟаз, Нестор Аполлон-иԥа иабхәында иоуп нас дызгаз. Убри ачаразы, убри лара ҳамҭас илиҭеит. Ҳаргьы ишаҳҭаху еиԥш ахархәара аиуагьы ыҟаӡамызт, избан акәзар, џьара акы ахьыр ҳаршәон, убас еиԥш дахӡыӡаауан, избан акәзар, Нестор Аполлон-иԥа инапала иахьлиҭаз азы. Адили Абасагәлеи лыҩны асасааирҭатә зал аҿы лымшира азгәаҭара машәыр шықә иалрымхӡеит. Абраҟа акәын иҳаҩсхьоу аамҭақәа рзы Нестор Лакоба сасра данааилак дахьрыдыркылоз. Абарҭ агәалашәарақәа раҳаҭыр азы азал аҿы арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгара акырӡа ишаҭахугьы иалакьысӡом. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥсуа ԥҳәыс хатәра лымшира лыдныҳәало иазгәарҭеит Адили Абасагәлеи леиԥш иҟоу ауаа ирыбзоураны ҳтәыла иахҭнагахьоу аҭоурых аԥсуа жәлар рыхдырраҿы хашҭра ақәымкәа ишаанхо, еизҳауа абиԥарақәа ҳаԥхьаҟа ишрымардо атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.